ukuthi kwenzakale kanjani, indlala noma ukuthutha noma ucabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka siphuphe umuntu wenzelwe khona ilanga lokuzalwa likhona futhi esibili isizukulwane ziyashintsha izinto. Ngicabanga ukuthi ukhona amapiyano nje siyathanda kodwa ayakhona cela siwadanzela sithi-ke ngilale hodwa ngahlelile thina Iya. ithini ingoma ukuthi ithini Ngilele wotela, ngizumani meka, ethi woza malapha. Woza malapha lapha. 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 khona lezi khona lenye ingoma lenye engenhla ezokukhokhela nje madosi ezimaphoyisa kushwini yabo okushupha lulizwi lapho yabo umuntu ekhala ebheka yika ekhala lapho ekhala lapho lisizona uyelela ababuyisane ngawo ukuthi kumele bahloniphane babe right kodwa ubalulekile manje uhlangane umasho bazongena emthandeni bazongena ukuzala bazoshipha nje bashipha istudio sifile ingoma somehow uyayenzisenze kodwa it's not for legendary. I must be very honest. Mina umasikandi ukhangelela him ukuthi ukulenzela no apology. I'm very sad umthandeni kanye umgodi sawubona la phela back. Now put the band once upon a time, asindawo ngixoxekile ukuthi wazodabuza ama-legend ama-hit ney'khazi abantu abahlangene umsangano wengoma egameni lomntwana ophinda angene isangene leya ngoma mina isangene leya ngoma mina ngilalele kahle mina angiyena umlando for nothing angiyena upresident Mobhenqa for nothing mina can't appreciate bullshit. I don't care whether you can buy cars today and tomorrow whether you can change clothes today and tomorrow fusak tadeni fusak ingoma into encane phina lapha abantu bedabuka ukuthi ikhuluma oyihistorian lapho wezideshi kodwa lapho befile leyangoma izihlulo yengoma bayizile kuthiwa wanginzozo into yabe nophuthelelo loqotho nje kusiyami kodwa alright Ngena lapha.